Hala, grabe, masha Allah, magsukul kaymu tuud Inda' Sherwina Saupi. Bang mayan dihilan pa kaw more rijiki sin Allah Ta'ala, magsukul tuud kalasahan. Iban kariman kamu din dira ha masuk pa gate, Jun Dilan. Hala, sila, yes. Pak, may ano pa, Mataud sila di manga dagangan, like manga bag, manga baju, et cetera. Siyempre, lamud din kalasahan perfume. And Love Spain! Love Spain! Ay! Bes! Ano to? Bigyan ng jacket yan! Ay, ikaw ka rin! Thank you. Uy, thank you so much. Ano na yun? Ano na yun? Kaya pimpo na, kaya kay ko, kaya sugaw, katawan nagkuhan ka. Uy, kaya tada, tumahan kita baka on time. So biya' manga kalasahan, yari kita kay Sherwina Saupi's Fashion Boutique, Jolo, Sulu. Grabe in-entertain nila kamu rin di manga kalasahan. Mataud sila manga dagangan, manga pamakay. Siyempre, lamud in kalasahan perfume. Bang kamu mami manga kalasahan, mari lang kamu kay Inda' Sherwina Saupi's Fashion Boutique. Dira Chinese Pier, masuk pa gate Jun Dilan, Jolo, Sulu. Kaya ikaw kalasahan, ayaw kaw maluman mari mag-visit kay Inda' Sherwina Saupi's Fashion Boutique. Mataud kamu pwede mawi rin di kanila. Hambuuk ha manga business partner namu' Inda' Sherwina, grabe, napaka-humble yan manga kalasahan. Siyempre, lamud na rin duun in Liptin Spain. Ha manga mabaya' mami Liptin, yan da rin duun manga kalasahan. Aruru! Pag'ubus, in the next day, sung kami manaw manga kalasahan. Biyak namu' hi Benjamin. Benjamin, hambuuk siya manga kalasahan team. Sana all pagbakud. Ikaw, Benjamin, na, wen usug-usug mu. Aruru! Nag-meet na kami dati. Kaya ano pa mo niya? Sino ka pala? Yay! Na yari na hi Inda' niyu Benjamin Lingkatan. Manaw na kami manga kalasahan. Pag'ubus pa manga bata' iskul yari aku, ha. Kilig-kilig, kasi tiyatakaran nila. Aruru! Muwi' na, ha, isumbung ta kamu kan ama' niyu. Aruru! Aruru! Gusto mag-back kaniyu? Ay, di' aku magpakadamaun niya. Na, kakita' sin pamilya niyu, joke-joke kamu na. Isi nga niyu, isi mag-back. Hello. Hello, Papa. Pag'ubus wayruun na limugay, yari na kami ha pagkakaunan. Diyuman kami ha panawan, yari Spain, Denmark. Kasi manga kaiwanan kalasahan ta. Actually, manga kalasahan, muwi' na kami sin dum yan. Kaya diya na kami hi Lingkatan kimaun. Minsan-minsan da kasi kami magpaka-visit mari pa Sulu. This is my last day with my kalasahan, Faisal. Not last day. Yeah, I still have many days to be with him soon. Inshallah. Bang way ra unu-unu katan. Makapagkita' kami balik. I will enjoy my life with kalasahan. Uy, mamimiss kita. Opo. I'm gonna miss Spain. And also, I also would like to thank Inda' Sher and especially ha Saupi's Fashion Boutique. I am so glad that I have received my gift, including the bags, the mugs, and others. And especially the panty I received. Thank you so much for that. Sumarang tuud kaku'. Yan, nagbanding-banding na kami iban sin manga kalasahan ta. Yari na kami nagkaun-kaun. Siyempre, kwentu-kwentuhan na rin. Minsan da kasi kami magpaka-visit mari manga kalasahan. Minsan-minsan da kasi kami magpaka-visit mari manga kalasahan. Magsarang-sukul kami, nakabagay kami biya' kan Inda' Sherwina, grabe in dayaw. Siyempre, iban hi Pretty yan, masha Allah. Magsukul kaniyu, ha. Di' namu' kalupahan in adlaw ini. Diya niyu kami kimaun, grabe, as in diya niyu tuud kami nag-enjoy. Kaya magsukul tuud kaniyu manga kalasahan. Aruru! Actually, in video ini manga kalasahan sin last November 2023 pa. Ampa ku bihaun i-upload. Minsan biya' tu manga kalasahan, hambuuk ini manga memories namu'. Panumtuman. Siyempre, pag-agad-agad namu' dayn duun. Wayruun naglugay, yari na kami ha jambatan. Iyatud nila na kami manga kalasahan. Siyempre, hihag ku muna hi Benjamin. Kasi hambuuk siya manga kalasahan team. Kaya inshallah, focus muna kaw sin pag-iskul mu. After kaw makagrad, minsan tumagad na kamu always. I love you. Kaya magsukul tuud kaniyu manga kalasahan, magsukul ha pangita' sin vlog namu'. Iban ayaw niyu kalupahi mag-like and follow sin Facebook hi Benjamin. Iban kan Inda' Sherwina, iban hi Pretty Girl, iban sin hambuuk iban niya, magsukul tuud kaniyu ha pag-atud kamu manga kalasahan. Kaya hanggang di na lang kami manga kalasahan. I love you. Aruru!